Habidere und hallo wieder zu Banished, wo's wieder ein bissel weitergeht bei unserm Einzel im Forsthaus. Na, Schmarrn. Bei unserer nicht sinkenden Qualität, weil ich einfach gestern anscheinend die falsche Quali eingestellt gehabt hab, aber das is jetzt alles wieder richtig eingestellt. So, jetzt müssen wir mal da irgendwie. Oha, was ist denn da los? Auf 10 ist da ja genau. So, was haben wir denn da? 14 Bauern. Das haben wir, das haben wir, das haben wir, das haben wir. Das haben wir. Okay. So, was müssen wir denn? 0, 0, 0. 10 haben wir, ja, das ist 10 weiblich. Boah. Weiblich. 8, was ist denn niedrig? Hä? Mist denn? Was macht denn der eigentlich? Da machen wir also so. 8. Ja, ist halt jetzt ein bissel schwierig, gell? Die haben grad nix zum tun, wie's ausschaut. Den wir da mal. Das ist so praktisch jetzt, dass ich das wieder, dass ich das jetzt weiß, besser gesagt. Hä? Was ist denn da jetzt los? So. So, Essensvorräte, wie schaut's aus? Macht sich schon, oder? Wird schon mehr jetzt. Oh, ah ja. Schau, das ist genau das, was ich mein. Mit die Baumplantagen, ne? So. Du da. Dann für die Alte, das ist okay. Jagdhütte. Frühsommer, ja, das machen wir dann im Winter. Obwohl, das können wir jetzt auch machen. 34, 12, ja, das haut schon hin. Huch. Da tut er schon noch was, was geht denn jetzt? Unglaublich. Sie ändern sie. Wenn man dauerhaft Brennholz sieht, das ist so brutal. Also müssen wir demnächst mehr Schul bauen. Und dann geht uns das langsam aber sicher aus. Das sag ich. Also nach denen, es schaut jetzt schon ziemlich schlecht aus. Was die so geht. 1, 1, 0, 10. Da, das sind zum Beispiel so Frauen. Die wird noch nicht so bald, die auch noch nicht. Die auch nicht. Die auch nicht. Und da so ab. Das sind ein bissel so 8. 8, 8, 6, 3. Das ist halt scheiße irgendwie. Das ist so echt ein bissel blöd. 68 haben wir jetzt, okay. Kann man auch noch einen Weg bauen. Müssen wir grad mal so in den Sinn kommen. Wenn ich da jetzt noch einen Weg baue, wie schaut denn das dann aus? Oha, da kommt so ein bissel Erhöhung, ist mir grad mal so aufgefallen. Aber das schaut sogar ganz gut aus, so. So. Ja, so, dann haben wir das auch wieder. Da macht man noch so ein Lager hier. Dann passt das auch wieder. So mögen wir das. Schaut richtig gut aus. Jawohl, so. Gibt's irgendwas, was ich schauen muss? Essen schaut gut aus. Frühherbst. Ja, ich möcht mal kurz ein bissel Häuser da herstellen. So ist das, gell? Ja. Haus. Hier hin. Und hier hin. Da geht's schon mal nicht. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Eins, zwei, drei. Ich hoff, dass die da noch hiegehen. Zwei, drei. Eins, zwei. Das sind leider, da geht schon mal keins mehr her. Aber ihr wisst ja, wie es ist bei uns so. Die haben da mal die ganzen Häuser da. Ich glaub, die letzten Folgen bestehen bloß noch aus Häuser bauen. Und Konstruktierung der Häuser. Aber das ist jetzt bloß nebensächlich. Das soll jetzt nicht mal der Hauptteil sein halt. Heit ist eher so, schauen wir noch mal durch, was so alles anfällt jetzt hat. Essen haben wir uns jetzt normal mal wieder geregelt vorerst. Schauen wir mal, gut, dass ich das rausgefunden hab. Weil ich mich nur mehr spielen kann mit der Steuerung vom Bildschirm. Das nur verrückt ausschaut. Der 9, 9, 5, 7, 9, 8. Nein, das ist nicht der, wo ich will. Wie schaut's da hinten aus? Ja, die hinten haben noch viel zu jung. Also demnächst muss auch mal einer da oder zwei werden. Das und das da. Muss das sehen, wenn die zwei 10 werden. Dann muss ich Haus bauen. Das ist das Wichtigste. So, Herbst. Braucht man mal Glück, dass nicht gleich schneien anfängt. Das da müssen wir grad mal so eingefallen, müssen wir mal abholzen. Weil die sollen gleichzeitig sein, nicht alle irgendwie. Uff, Scheiße. Verdammt. Scheiße. Jetzt hab ich auf das Falsche draufgedrückt. Das ist jetzt schlecht. Verdammt. Jetzt schon mal ein Problem. Aber müssen wir außerdem Haus bauen. Eins schon mal. Mit den Ecken haben wir, der war schon, und das war noch mit der. Ah, oder mit der. Welche, aber da war noch. Da ist auch noch. Schaut's auch noch gut aus. Haben wir schon. So, gut. Machen wir nur eins. Okay, aus den Plantagen kriegst du so viel Holz raus. So hardcore einfach. So. Hey, so hätt ich das nicht gedacht. Das ist bloß selten sehr bei uns da. 10, der ist schon ausgezogen, jawohl. Nee, müssen wir gleich noch eins bauen dann. Das ist echt praktisch so. Wo ist denn da noch eine Baustelle? Ach, das Ding oben, gell? Jetzt haben wir da halt ein riesiges Problem. Ich hoff, dass mir die drei Viertel jetzt gelungen bis nächste. So, wie schaut's aus? Muss mal ein bisschen nochmal durchschauen da. Was ist denn da los? Was ist denn da? Brennholzvorräte? Was kann denn das sein? Aber die grad da oben alle runter sind. Kommt schon derzeit mal das, 7. Eine neue Siedlung müssen wir anfangen. Wenn wir lauter so noch haben. 9, 10. Das können wir weg da, das können wir weg da. 9. 10, 10, ja, müssen wir schon wieder eins bauen. Eins müssen wir noch bauen, Leute. Jetzt tut mir echt leid, jetzt müssen wir, aber müssen wir das da unter Kontrolle kriegen. Wenn wir das übersehen, dann ist ein bisschen schlecht. Und wir brauchen einen zweiten Woodcutter auch noch. Einen Holzhacker, sagen wir so. Schaut's aus, da wird bloß noch gebaut. Das ist gut. Wo haben die noch so viele Baustellen? Acht Leute, da braucht man drei. Fünf. Wie schaut's da rum eigentlich aus mit dem? Ach, das ist aber eh da. Stimmt ja. Das machen sie ja eh nie fertig. Ich bin gespannt, ob sie jetzt den eher machen als wie das andere. Oder macht's das? Was macht's denn jetzt? Wie schaut's jetzt aus? So, jetzt braucht man schon wieder ein Haus. Mein Gott, ey. 7. 6. 4. Also hinten haben wir schon mal Glück, da passiert schon mal jetzt erstmal nix so schnell. Irgendwo doch nur 6 oder 7, da ist noch 7. Ach, da schau her. Jetzt haben wir den ganzen Bildschirm voller Tabs. Die ganzen Bauarbeiten und sonst was. Mir hilft's halt nicht mal. Das regt mich grad auf, hey. Gibt's ja nicht, dass da nix weitergeht. 1000 Leute, aber keiner was Storming. Es tut wirklich keiner irgendwo was. So, da geht jetzt mal was. Da oben geht auch was. So mögen wir das. Bloß nur noch da oben hat was gehen. Holzhaus. Oder? Dann können wir das vorerst mal weg da. Und das da. Dann müssen wir da schon wieder eins bauen. Ei, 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 einen Woodcutter braucht man. Holzhacker, Motorrad. 300 Käppes hammer noch. Moment. Mir brauchen einfach zwo. So, da. Zur Zeit immer diese ganzen Dinger da. Boah, hey. Ich glaub net, dass uns das reicht. Aber ich muss jetzt da, glaub ich, Notmaßnahme einleiten. Wie schaut's denn aus mit denen? So viel brauch ich gar nimmer, gell? Die zwei, drei. Jetzt mach ich das da. Das kennst gleich mal machen. Ja, das hab ich mir gedacht. Jetzt geht's Essen ab. Sonst reicht's Essen net. Verdammt. Wie schaut's da aus? Hier hammer doch noch irgendwo. Okay, da wird's gleich. Da müsst gleich mal werden. Und dann. So, das lass ich jetzt vorerst mal. Was hat das da? Was? Die is fertig. Egal. Drei von sechs. Eins, zwei, drei. Und dann überall drei. Jawohl, hey. So mögen wir das. Sammler, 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 Sammler. Eins, zwei, drei. So mögen wir das. Gut. So schaut's jetzt mal gut aus. Ich hoff, dass die da genug finden. Und dann geht's da richtig ab. So, dann würdest du jetzt wirklich mal weiter. Ah, mir is grad noch was eingefallen, was wir brauchen. Jetzt tun wir mal auf 400 gehen, wenn wir doch schon ein paar Häuser mehr haben. 42 Logs. Holzlimit. Macht einfach mal 300. Vielleicht werden's dann einfach mehr. Und das Essen is schon wieder alle, hey. Das is echt ein Problem grad. Wir brauchen mal noch einen zweiten Sammler braucht man jetzt dann mal demnächst. Was braucht man noch? Also, wir brauchen jetzt viel, ja, Kinder werden langsam. Ah, da schau, die haben Samsung. So mögen wir das. Das is genau das, was ich mein. Und das geht uns jetzt dann ab, das sag ich euch. Wie schaut's jetzt da herum aus? Was is da? Kräutersammler, Sammlerhütte. Spätsommer. Da machen wir jetzt mal Start. Den wir mal da erhöhen. Auf 7000 oder so. Nicht, dass da so viel zusammenkommen, oder? Was ich gar nicht glaub. Weil uns jetzt ja die Baum abgingen. Scheiße. Verdammt. Warum hab ich das gemacht? Warum? Sagt mir das einer. Ja, ich weiß, dass Essen niedrig is, oder was is jetzt niedrig? Ich weiß es doch. Ei, ei, ei. Kann ich überhaupt einen Weg bauen? Ja, kann ich. Interessant. Ja, da kann man eigentlich auch so einen Weg, aber man da auch noch Häuser bauen, gell? Na, grad mal so einen Sinn, können wir das sechs von da aus gar nicht so gut. Wie schaut's denn aus? Ich glaub, dass mir das Der Winter wird echt streng, glaub ich. So. Ich weiß ja net, warum die do Holz abernten. Oder holen sich die do selber Holz? Ich versteh des net. Oh, net 115. Mache mer einfach 35 oder so. Muss doch langen. Vorerst. Oha. Oh Mann, des langt uns niemals. Nie im Leben langt uns des. Des kennts mer glauben, dass uns des fast net langen wird. Entweder schaffen mer's ganz knapp oder uns sterben wieder Leit. Aber ich glaub eher Zweiteres. Obwohl, halt, stopp. Des hab ich wieder gar net denkt. 30, 30, der mal und so weiter. Wobei, mache mer den do? Den mache mer. Oh, Scheiße. Ich hoff, dass uns Essen net ausgeht so schnell. Was is denn jetzt die Logos, oder? Na, Steinvorräte. Hä? 16 Stein, 14. Ja, des langt schon noch. Für des langt's noch. Jawohl. Der mer mal e paar Fischer mache. Und des hab ich ja gar net denkt wieder. Des kenne mer natürlich aa noch mache. Dann hammer do aa noch ständig. Ei, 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 weil ich immer bloß am Fail denk. So, jetzt kummt schon. E paar Minuten mache mer noch, dass mer des do mal hinkriegen. Ei, ei, wie schaut's eigentlich aus mit die Kinder? Wenn ich do schon wieder schau, kannt ich schon wieder lauter Häuser bauen wahrscheinlich. Hä? Was is do? Is do kein Holz? Hä? Ich weiß ja net, was du hast. Holz is do. Weiß net, was. Ach, jetzt is kein Holz mehr do. Ah ja. Fischerhütte, jawohl. Was jetzt do? Holzvorräte, ja, Holzvorräte sin aufgebraucht. Dann braucht mer jetzt erstmal wieder. So. Kann mer ja en Weg bauen, mal vor Schnee. So, den mer do wieder drehen. Und schauen. Die Sammlerhütte wird aa net weitergemacht, gescheit. Ach, die brauchen ja wahrscheinlich aa alle Holz. Hä? Ach, weil der braucht Logs, der braucht Logs. Des is immer dasselbe do. Den hammer einfach do e bissel Holz abernten. Des is sowieso weg do. Dann hammer wieder e bissel was, an des hab ich wieder net denkt. So. Mir hammer genau 12 Stein. Ach, mir hammer kein Holz und dann deren sie's aa net. Mein Gott, ey. Kann mer do mehr so Dinge bauen, gell? Do hätten die vielleicht einmal e bissel mehr. Weil die net so viel rennen müssen. Komm schon. Aber schaut ganz gut aus, gell? Ganz schön viel Essen noch. Wow, what the fuck, was is denn do los? Die Jäger, die haben's ganz schön aus jetzt. Ernten die des do rein? Eigentlich? Ja, okay. Das kummt alles do eini. So. Müssen mer uns nur mehr um Holz kümmern. Wie schaut's eigentlich mit die Leute aus? Weil ich grad gar net gesiehn hab. Ja gut. Dann sag ich mal, schön, dass ihr da wart. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da und bis morgen. Habedere.